Kariti agun daway mga kaibigan, ket adda tayo nga mismo ditoy Barangay Liliputen, Pinili, Ilocos Norte. Gapuanan nata iti kariti nga lugar ket iso iti pakasarakan daytoy nakasiksikat asang by falls mga ka JCQ. Gapuanan na ta every panagtutudo ang mga kaibigan ket nalabon iti danom nga aggapo iti bantay. Mga kaibigan nga retoy iti mang pagarbo, mang papintas iti daytoy aglawlaw iti makungkuna nga Sangbay Falls a masarakan iti karaytoy a lugar mga ka JCQ. Sigon iti biyang iti LGU Pinili ket kalikagom da kuma nga i-develop daytoy a lugar ngem sigon iti intay panakisarsarita dagiti opisyales kagronaan na iti biyang ni Mayor Romel Labasan ken iti biyang ni Vice Mayor Maynard Mayo Bumanglag ket daytoy nga lugar gagayen ken kaagsat ket private property. Isut gapo nang haanda ka masagid-sagid nga i-develop tapno tigasta ket napintas kumamet nga pangawis karagiti turista nga umay agpasyar ken umay agdidigos iti karaytoy nga lugar. Ken ti pay may nga problema ditoy mga ka JCQ ket no sumangbay iti summer ket basiten wenno nakiditen iti danom daytoy makungkuna nga Sangbay Falls. So iti karita gundaway mga kaibigan ket intayo kitaen, intayo bisitaen no kasano iti kinapintas daytoy nga may pagtangsit iti Barangay Liliputen, Pinili, Ilocos Norte nga daytoy ket daydaywen dagiti agbabarkada, agpapamilya ken of course dagiti agkukupisinaan nga no weekends ket umay dagdidigos iti karaytoy nga lugar. Intay kitaen mga ka JCQ. So makita tayo mga kaibigan nga nakalitlit now iti danom na. Ayan. So sakto nga pag didigusan ayan pag palpalamiisan no kasta nga awan iti trabaho mga ka JCQ. Ayan isod gapo na nga no aldaw iti Domingo wenno aldaw ti Sabado mga kaibigan ket umay dagdigos dagiti agpapamilya agbabarkada ken of course dagiti payen lovers mga kaibigan. Ayan dito iti baba dito kapintasan na gayen ken kaabsat. So ado dito paggapuan iti danom kas makita tayo ket detoy ngato na ket narurukbos nga kay kayo mga kaibigan nga rito iti may nga paggapuan detoy nakalitlit now danom iti detoy Sangbay Falls mga ka JCQ. Ano makita tayo gayen ken offset ket dagiti bababaen dagitoy dati napintas nga waterfalls na ket ada dagiti sumagmamano makita tayo makaslang pool mga kaibigan nga dito ket makita itilit litnaw na agayin ken kaabsat very clear water at the same time ket nakalamlamiis iti danom na ang mga ka JCQ. Asit gan tayo detoy napintas abuya daytoy a lugar daytoy makungkuna nga Sangbay Falls.
mga kaibigan, data yon dito'y Kapintasan Apaset, dito'y kung data yung Sangbay Falls, Masarakan, iti barangay Liliputen, Pinili, Ilocos Norte. So, saktong-sakto, karagiti kakabsat tayo nga mahilig iti adventure. Dagiti mahilig nga agpipiknik, dagiti mahilig nga agdiligos, karagiti lugar nalalamiis, mga kaibigan. So, nakalamlamiis, deto'y danum na, mga ka-JCQ, sa Gapuna, nga dagiti kakabsat, dagiti kaprobinsyan tayo iti Ilocos Norte, ken dagiti iti kabgabangibang probinsya, iimbitar kayo, mga kaibigan, nga mayo padasen, deto'y may pagtangsit, iti Pinili, Ilocos Norte nga Sangbay Falls. Numampay private property detoy, mga kaibigan, ket deti aking kukwa deti lote sigon deti nakasarsarita tay tatay ket ipalubos na met nga umay pagpipiknikan, ipalubos na met nga umay pagdidigusan, dagiti mahilig iti piknik ken dagiti mahilig nga umay agpaspasyar iti kastoy nga lugar. Gagayem ken kabsat kas makita tayo nakapimpintas ken sapay ko mata iti masangwanan nga alal daw, masangwanan na tawtawen ket adanton iti pamalubos iti aking kukwa daytoy nga Sangbay Falls, mga kaibigan nga daytoy ket i-develop iti biang iti local government unit iti Pinili, Ilocos Norte, tapno diga saket daytoy ket may pagtangsit, daytoy ket pangawis kadagiti kakabsat tayo nga may agpasyar iti Pinili, mga ka-JCQ. So karin so amin nga followers ken agbibuya iti daytoy JCQ online TV channel. Maraming salamat po. Nasa 15,000 followers na po tayo. So maraming salamat ken kayat kuman nga pagyamanan dagiti so amin nga sponsors, supporters ken dagiti so amin nga advisors tinumuto biyang iti garaytoy nakubobraen iti JCQ online TV channel. May imbag nga oras sayo amin sa ngapada, mga ka-JCQ.